Videomu izleyen herkese merhabalar. Ben Sibel Yalçın. Mutfağıma hoş geldiniz. Daha önce sizlerle orijinal tiramisu, kupta kolay tiramisu ve tiramisu topları tariflerini paylaşmıştım. Bugün de mutfağımda sizlerle birlikte rulo tiramisu kek hazırlayacağız. Diğer tiramisu tariflerinin de linklerini videonun sonunda sizlerle paylaşacağım. Görsellere tıklayarak bu lezzetlere de ulaşabilirsiniz. Herkese şimdiden keyifli seyirler dilerim. Oda sıcaklığında 6 adet yumurta akını bir tutam tuzla birlikte önce mikserle karıştırmaya başlıyoruz. Daha sonra da 150 gram toz şeker kullanacağız. Toz şekeri birdenbire yumurta aklarının içerisine koymuyoruz. 3 seferde ilave ederek yumurta akı ve toz şeker tıraş köpüğü kıvamına gelene kadar mikserle karıştırmaya devam ediyoruz. İstediğimiz kıvama gelir gelmez de yumurta sarılarını ilave etmeye başlayalım. Yumurta akı ve şekeri çok fazla karıştırmak da doğru değil. Çok fazla karıştırırsanız sulanma yapacaktır. O yüzden tam kıvamına geldiği zaman yumurta sarılarını tek tek mikserle yine karışıma yediriyoruz. Yumurta sarısını koyun. Şöyle 1-2 tur çevirdikten sonra diğer yumurta sarısı olmak üzere tam 6 adet yumurta sarısını ilave edelim. Kullandığımız yumurtalar mutlaka oda sıcaklığında olacak. L boy, büyük boy yumurta olacak. Malzeme listesini videonun altında da sizlerle paylaşıyor olacağım. Video esnasında miktarları, ölçüleri size ne kadar söylesem de zaman zaman hata yapabilirim. O yüzden mutlaka video altındaki malzeme listesini kontrol edin. ...140 gram un, 30 gram mısır nişastası, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu. Bunların hepsini eleyerek karışıma koyuyoruz. Arzu ederseniz daha önce 2 kez eledikten sonra da ilave edebilirsiniz veya benim yaptığım gibi hemen eleyip içerisine koyabilirsiniz. Bundan sonra mikser kullanmıyoruz. Yalnızca çırpma teli kullanacağız ve dikkat ederseniz hamuru söndürmeden karıştırma işlemini yapıyorum. Un, mısır nişastası ve kabartma tozu karışır karışmaz da içerisine 5 yemek kaşığı sıvı yağ, en son olarak da yarım çay bardağı sıcak su. Burası çok önemli. Yarım çay bardağı sıcak suyu ekleyip karıştırıyoruz. Ben videoyu hızlandırıyorum ama normalde karıştırma işlemini yaparken bu kadar hızlı yapmıyorum. Yavaş yavaş daireler halinde tüm malzemeyi birbirine yediriyorum. Kek harcımız hazır. Yağlı kağıt serdim tepsinin içerisine, fırın tepsisine ve mutlaka yağlı kağıdı yağlayın. Margarinle yağladım. Karışımın hepsini tepsiye boşalttıktan sonra da eşit kalınlıkta tepsiye yaymak gerekiyor. Bunun için de bir spatula kullanacağım. Spatula yardımıyla yine hamuru ezmeden dikkatli bir şekilde tepsiye yayıyorum. Eşit bir şekilde yaydım. Birkaç kez tezgaha vurarak hava kabarcıklarının içerisinden çıkmasını sağladıktan sonra 170 derecede pişiriyoruz. Benim fırınımda yaklaşık olarak 25 dakikada pişti ama siz lütfen pişirme derecesini ve süresini kendi fırınınıza göre ayarlayın. Fırından çıkardıktan sonra bez üzerine pudra şekeri serpip ters çeviriyorum bezin üzerine ama çok dikkat etmek gerekiyor. 3-4 dakika kadar tepside bekletin. Şöyle bir ilk sıcaklığı çıktıktan sonra çevirin. Kek çok hassas bir kek. Bezin üzerine aktarırken çok dikkat edin. Kırılma veya kopma yapmasın. Yine beze aktardıktan sonra da 3-4 dakika bekleyip sıkı olmayacak şekilde rulo yapın ve bu şekilde tamamen soğumasını bekleyin. Kek tamamen soğurken biz içerisine kullanacağımız malzemeyi hazırlayacağız. 200 ml krema, 6 yemek kaşığı da pudra şekeri. İkisini mikserle karıştırıyorum. Labne peynirini bir tülbent içerisine alarak iyice süzülmesini sağladım. Daha sonra karışımın içerisine ekliyorum. Önce biraz spatula ile karıştırdım.
Daha sonra da mikserle karıştıracağım ama fazla değil. Sulanma yapar. O yüzden fazla karıştırmayacağız. Bir paket vanilya ile birlikte şöyle bir hepsini karıştırdıktan sonra buzdolabına kaldırıyoruz. İyice orada soğuyacak, donacak. Ondan sonra kullanacağız. Bu arada 100 ml sıcak su içinde 1 tatlı kaşığı granül kahve, 1,5 tatlı kaşığı kadar da toz şekeri iyice karıştırarak erittim. Gördüğünüz gibi şimdi kekimi ıslatıyorum. Bu esnada keki yağlı kağıt üzerine aldım. Rulo yapıp buzdolabına kaldıracağım. O yüzden bir yağlı kağıt üzerine alarak eşit bir şekilde hazırladığım kahve ile ıslattım. Şimdi kremayı en uç kısımdan koymaya başlıyorum. Kekim tamamen soğudu. Kremam iyice soğudu. Ondan sonra bu işlemleri yapıyorum. Uç kısımda mutlaka 3-4 parmak kadar mesafe bırakmak gerekiyor. Sarmaya başladığınız zaman kremanın uca doğru ilerlediğini göreceksiniz. Rulo yaparken de ne gevşek olacak ne de çok sıkı olmayacak. Çok sıkı yaparsanız içerisinde hiç krema kalmayacaktır. Kremanın hepsi uca doğru akacaktır. Gevşek yaparsanız da aralarda boşluklar kalacaktır. O yüzden orta kararda sarmak gerekiyor. Yağlı kağıtla sardıktan sonra iyice streç filme sardıktan sonra bir gün buzdolabında beklettim. Bir gün bekledikten sonra da streç film ve yağlı kağıt içerisinden rulo tiramisu keki çıkarıyoruz. Servis tabağına alın. Kekin iki başından da ince birer dilim keselim. O kısımlar çünkü çok muntazam değil, çok düzgün değil. Kekin düzgün görünmesi için iki uç kısmından ince bir dilim kesmek gerekiyor. Daha önce hazırladığım kahvenin hepsini kullanmamıştım. Şimdi ondan pastanın yüzeyine de sıkıyorum. En üst kısmına da sıkacağım. Her tarafına eşit bir şekilde sıktım. Eşit bir şekilde pastanın üstünden de kahveyle ıslattıktan sonra şimdi üzerine yine eşit bir şekilde kakao serpiştiriyorum. Bir çay süzgeci yardımıyla eşit bir şekilde kakaoyu her tarafına serpiştiriyorum. Kakaoyu servisten hemen önce üzerine, pastanın üzerine serpiştirip dilimleyerek servis ediyorum. Bir parmak kalınlığında ben dilimledim. Dilediğiniz kalınlıkta dilimleyebilirsiniz. Evet, çok lezzetli rulo tiramisu kekimiz hazır. Yapıp yiyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.